Shalom saudara, shalom teman-teman gereja DMC Bahasa Malaysia. Salam berkat di dalam nama Yesus Kristus saya ucapkan. Selamat bertemu lagi. Semoga saudara semua sehat dan ceria di dalam Tuhan. Izinkan saya mengongsikan Mazmur 23 untuk hari ini. Dan saya akan kongsikan ini di dalam 6 siri, satu ayat untuk satu hari. Mazmur 23 adalah mazmur yang paling populer di kalangan orang Kristen di dunia ini, saudara. Yang saya rasakan bagian firman Tuhan yang sangat sesuai dengan keadaan dunia yang sekarang ini. Mazmur 23 adalah mengenai kebaikan Tuhan, saudara. Jika kita benar-benar memahami kebaikan Tuhan, Ia akan memperkuatkan kita. Tuhan akan memenuhi segala keperluan kita. Tuhan akan memberikan kita rehat dan damai. Tuhan akan memberikan kita kesegaran. Tuhan akan memimpin kita membuat keputusan yang baik. Tuhan akan bersama dengan kita di dalam keadaan kegelapan dan ketakutan. Tuhan akan melindungi kita. Tuhan akan memberikan kita berkat yang di luar jangkaan kita. Tuhan akan menentukan masa hadapan kita, saudara. Dan semua jawapan tersebut ada di dalam Mazmur 23. Hari ini kita mulakan dengan ayat yang pertama. Mazmur 23 ayat 1. Tuhan adalah gembalaku, aku tidak akan kekurangan apapun. Di sini kita dapat lihat ada dua bahagian yang jelas. Bahagian yang pertama, Tuhan ialah gembala kita. Ayat 1a, Tuhan ialah gembalaku. Tuhan di sini, saudara, ialah Yahweh di dalam bahasa aslinya. Tuhan yang pribadi, covenant relationship God. Dia adalah Tuhan perhubungan perjanjian. Tuhan yang memelihara kita. Yahweh adalah Tuhan yang pribadi yang mengenali setiap rambut di kepala kita, setiap kegembiraan kita, setiap ketakutan kita, setiap kekurangan kita. Saudara, apabila kita melihat di dalam Yohanes 10, ayat 10 sampai 11. Tetapi aku datang supaya manusia mempunyai hidup, bahkan mempunyai hidup yang berlimpah-limpah. Akulah gembala yang baik. Gembala yang baik mengorbankan nyawanya untuk kawanan dombanya. Yesus mengatakan di sini bahwa Dia adalah gembala yang baik, saudara, yang memberikan kita hidup yang berlimpah-limpah. Wow, yang mengorbankan nyawanya untuk kawanan dombanya, yaitu kita semua, saudara. Mari kita lihat Yesaya 53, 5 dan 6. Di dalam Yesaya 53, 5 dan 6 mengatakan di sini, tetapi Dia terluka oleh sebab segala pelanggaran kita. Dia dihancurkan oleh sebab segala kesalahan kita. Pengajaran yang mendatangkan kesejahteraan bagi kita ditimpakan kepadanya dan oleh bilur-bilurnya kita sembuh. Nah, kita lihat dalam ayat 6 di sini, kita semua tersesat seperti domba. Setiap orang menyimpang menurut jalannya sendiri. Tetapi Tuhan telah menimpakan kepadanya kesalahan kita semua. Lihat di sini, saudara, kita disembuhkan oleh bilur-bilurnya. Kemudian kita tersesat seperti domba. Mari kita meneliti passage yang paralelnya. 1 Petrus 2, 24, 25. Dia menanggung dosa kita dalam tubuhnya sendiri di kayu salib, supaya kita mati terhadap dosa dan hidup untuk kebenaran. Lukanya telah menyembuhkan kamu. Dahulu kamu seperti domba yang sesat, tetapi sekarang kamu telah kembali kepada gembala dan pemelihara jiwamu. Wow, saudara, kita lihat perbezaannya di sini, saudara. Dahulu kita domba yang sesat, tetapi sekarang kita telah kembali kepada gembala dan pemelihara jiwa kita. Dengar di sini, saudara, apabila kita mengenali gembala secara pribadi, kita akan mendapat kesembuhan. Kita akan mendapat pengampunan dosa. Kita akan mendapat pemeliharaan jiwa, saudara. Jadi, saudara, kita masuk ke dalam bahagian yang kedua. Allah adalah sumber segala yang kita perlukan untuk hidup. Ya, saudara, ayat 1b, aku tidak akan kekurangan apa-apa pun. Kita tidak perlu untuk melihat dan mencari di tempat-tempat yang lain.
seperti kerajaan kita, seperti company kita, ataupun seperti bos kita, ataupun bank account kita dan sebagainya. Jikalau kita mahu meletakkan security kita, kita harus meletakkan security kita kepada sesuatu yang tidak boleh diambil daripada kita. Kerana jikalau kita meletakkan kepercayaan kita kepada sesuatu yang boleh diambil daripada kita, kita tidak akan selamat. Betul kan saudara? Saudara, kita boleh hilang kesihatan kita, kita boleh hilang pekerjaan kita, kita boleh hilang family kita boleh hilang segala-galanya seperti Ayub. Oleh itu kita seharusnya meletakkan security kita kepada sesuatu yang tidak boleh diambil daripada kita, yaitu perhubungan kita dengan Tuhan. Sebab itulah Mazmur 23 bermula dengan Tuhan kita adalah gembala kita. Filipi 4:19, Allahku akan membekalkan segala keperluanmu daripada kekayaannya yang termulia dalam Yesus Kristus. Kebaikan Tuhan tidak bergantung kepada kebaikan kita, saudara. Tetapi kebaikan Tuhan bergantung kepada kebaikannya sendiri. Tuhan tidak mahu melihat kita khawatir tentang apa-apa pun. Worry atau kekhawatiran mungkin adalah dosa yang paling banyak orang lakukan di dalam dunia ini. Itu jangan bimbang, saudara. Kita berdoa, kita memohon kepada Tuhan dengan mengucapkan kesyukuran kita kepada Allah kita. Filipi 4:6. Jadi saudara, hari ini mari kita sama-sama menetapkan di dalam hati kita bahwa Yesus adalah gembala kita, bahwa kita tidak akan kekurangan apa-apa pun kerana Dialah sumber segala yang kita perlukan. Kita tidak perlu risau, kita tidak perlu khawatir. Antidot kerisauan dan kekhawatiran ialah di dalam mengenali kebaikan Tuhan, adalah di dalam hubungan yang intim kita dengan Tuhan. Mari kita berdoa. Bapa, kami serahkan diri kami ke tangan-Mu pada hari ini. Terima kasih kerana Engkau adalah gembala kami yang baik. Dan kerana Engkau adalah gembala kami tidak akan di dalam serba kekurangan. Bahkan Engkau akan memberikan kami kehidupan yang berlimpah-limpah. Kami tidak layak, tetapi Engkau yang melayakkan kami. Kami akhiri doa kami dengan Mazmur 28 ayat 9. Selamatkanlah umat-Mu dan berkatilah kami yang menjadi milik-Mu. Jadilah gembala pembimbing kami dan teguhkan kami selama-lamanya. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Terima kasih teman-teman sekalian. Sampai kita berjumpa lagi. Tuhan memberkati. Shalom.